Kardom don marli atum. Social media along penang along, penang atum chehang cholo, Facebook along kaprek kaprek along, Karbi atum keremlo, Karbi atum remhoklo, Karbi atum rem-etlo pu. Karbi atum remre lang. Karbi atum remre lapen parem ta longle, ako jongsi non jongsi Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong arat non ason nangli party song dhorom chiupe pin men jongsi thurpak apor, non arjap rapet non laso kachesong arjap rong apor ahut an jongsi Karbi atum rem theklang, lapen Karbi atum jongsi remlang pulo tangte itum ke Karbi atum ke ikur ta chelar-et nangpo. Jongsi la-an ta rem theklang mane Karbi atum hemprek kehang ta pini pen ke Karbi atum ke hemprek masi hang nangnelo si. Karbi atum non jasemet pen remre lapen parem long ta longle. Non laso kachesong laso karjap komane song atum le karjap takli, komane dhorom komane party le karjap takli, non karjap labang ke Karbi atum thurpak si karjap, Karbi atum thurpak si kachesong, Karbi atum thurpak si aning kehang, Karbi atum thurpak si kar-i, lasi laso kachesong ke lake remre lapen parem ta longle. Lapen komane songja atum jongsi, konane jongsi kachingki pahemso ta ho, konane jongsi ne sui pivit pevat ta ho, konane jongsi kechokche dokok, mane tangka maha pen kachelar kachebai pu lapuson penang alam atum paklang do jongsi, komane abang pu jongsi klem abang do, komane abang pu jongsi lapuson vi pulo tangte van-ik do, itum rat atum ingsai nang. Paklang-ik dak no, komatsi lason kechokche ma, komatsi keklem ma, lasi non apor ke rat angbong ning ta chepabi nangne. Ning ta chepabi nangne, ning kachirung kosonsi itum kapachunji ma, kosonsi laso angdeng pi pa-ot thipji ma, halaso abang si ot thip hala abang si itum non jasemet abang itum klem nangji. Lapen non ilitum, alanglitum non council pen labangso atoi ani circle office aphan eviction klem nangpo pu halabangso order pidet aphi pen non an ilitum inghong bomlo. Jongsi akenangsot pulote rat atum thurpak pen ephong kachesong arjap prum pen klemkle tik abang chesong thip halaso abang matha thipne, lake anuttin a-Karbi anuttin abang pudong do, labangso arpu do. Lapen non Karbi atum hai-etlo ma rem-etlo ma pu ke lake nangli methang jongjong male charjunoi. Anuttin a-Karbi Anglong, Karbi Anglong arat kedo atok ano kedo anuttin a-Karbi ta nangli methang aphan le nangli charju-iknoi. Nangli komane songja aphan, komane song aphan, komane party aphan, mane dhorom aphan pu nangli koi ting ai ne. Nanglitum charjui pune nangli methang jongjong inut Karbi putang det apot nangli methang aphan le nanglitum charjunoi. Nanglitum Karbi aphan parem ingtung ma parem ingtungte ma, lapen Karbi atum rem-etlo ma remre lang ma, mate Karbi atum hai-etlo ma rem-etlo ma, hala abang nanglitum methang jongjong le charjunoi. Anuttin a-Karbi along ke labangso arpu do, non Karbi aphan pahaiji paremji pu do, lasi jasemet pen neli jongjong ke Karbi aphan paremre, neli jongjong ke Karbi aphan pahaivekji, ereng hule sonoi jele nangthap, konat angdeng ma kachesong ne chesong nang, anuttin abang pu do halaso ne aning kamatha abang si chibi thip ot thip thip pulote Karbi atum remvekpo. Lapen non ephong Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat atum do-an atum ta jongsi non apor ta jongsi Karbi atum rem theklang, lapen non apor non asonson kachesong non asonson Karbi atum pu anuttin inut Karbi pu chichini pen kethur karjap kachesong apor ta jongsi Karbi atum jongsi rem theklang pulo tangte Karbi atum ke Karbi akur chetokte pen kengsangso akur si chetok lap nangpo. Lapen anparta Karbi atum akangchirnai, Karbi atum akangchirnai, hemprek, hemprek, hemprek pu akangchirnai. Ha komantu ne ningkan phlikep phokep pen nangchesong, Karbi atum hemprek akangthim nangpo pu halaso kachesong abang ta jongsi ilitum jongsi la aso asa kachesong ra jongsi itum chepapleng thekthe, dak elongri along nangkedo la asapso akasiksak ana jongsi itum chepapleng thekthe, jongsi chepachun-ik the pune Karbi atum ke hemprek kehang abang ke emang ta homan mene dei, hemprek kehang ta jongsi la jongsi pachun-ik the pulote mo non phit hemprek kehang abang ta bang jok abang pu ta arjap ta arjapje dei, lapen klem ta klemkle dei pu abang. Lasi jasemet pen abang ke anuttin a-Karbi Anglong arat do-an aphan me anuttin songja po songja pi ta anuttin along ta labangso arpu do, kachesong karjap, kachi Karbi aphan kapahaiji, Karbi Anglong aphan karaikomji pu anuttin abang pu along arpu do pusi hai-etlo ma rem-etlo ma pu ke lake nanglitum nangli methang jongjong male charju-iknoi. Karbi aphan nanglitum pahaiji ma, paremji ma, Karbi Anglong aphan nanglitum labangso ser anglong paman verji ma, mane paman me ma, nanglitum jakong dohorang do-an nanglitum chepharangji ma, chepharangne ma, ko-an angdeng si Karbi Anglong aphan japoni, ko-an angdeng si Karbi aphan archakji, ko-an angdeng si Karbi aphan ha komantu ne pen arni tur telang akangting, inghun ki sikai te itum kepho, tomon arve si kepho, non labangso abang pajok phun pen itum cheraikomji ma cheraikom ke ma, anuttin a-Karbi along ta labangso ajakong do, anuttin a-Karbi along ta laso arpu do, lasi Karbi atum dak rem-etlo, lapen remre lang, hai-etlo pu abang si anuttin aning chepathe nangpo, lapen haihe tik abang ke anuttin ta arjap thip nangji pu abang si anuttin a-Karbi, Karbi Anglong atok ano kedo-an atum ta amek kaveno ano kangthong lo, kaveno ano party song dhorom badu abang pu do Karbi lo pulote anuttin a-Karbi along ta laso arpu do. Lasi keremre lapen parem ta longle abang si anuttin ta ilitum ning chibi thipnai, lapen kevangji lang apor akenangsot pulo tangte ko-an angdeng si itum kachesongji ma, ko-an angdeng si itum kedamji ma, ko-an angdeng si itum klem hai ma, ko-an angdeng si elongri elongpat aphan emethang adim aklong aphan ko-an si itum arjap thip thenglo, labang ke itum apor ateng lo pini arjap nangkokji lapen klem nangkokji ilitum. Lasi Karbi atum remre lapen rem longle, lasi Karbi tangte Karbi pu tangte apot party song dhorom chepu chepathe thepin pen emethang alongri along kopima kesung ma, abangke halaso karjap karjapji atengsi non kevangji lang apor abangke lapusonsi arjap nangpo, lapusonsi klem nangpo. Komane atum kachethan tap tahai, komane atum kapinrem tap tahai, komane propaganda selam tahai, komane ke tangka cho-endet, komane ke baidet, komane ke dojoilo, komane lasondet, komane abang pu jongsi lasonsi ke lason akechokche dokok, komane abang pu jongsi lapuson keklem dokok, komane abang pu jongsi tangka maha pen kebai kephi jongsi dokok pune haladak abangke rat atum ingsai nangpo, rat ahongjai along vangji do. Jongsi komane abang pu jongsi chini, komane jongsi no approve do, komane jongsi kechokche dokok pune warning atum rat atum ingsai nang. Bang jong song ta ingsai le Karbi Anglong arat si non apor ke ingsaipo, Karbi Anglong arat si labangke arjappo. Lasi Karbi Anglong arat don aphan sitame jasemet kachiningri kangtung laheklo, non ilitum dak jirpo jirpi dak Facebook along kethek keri jirpo jirpi kat songjapi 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 songjapo saiselo teme Karbi Anglong do-an ke anuttin na klengdun klengsarpo saiselo, anuttin ta songjapo songjapi saiselo, si anuttin along ta halaso arpu do apotsi non kevangji lang apor ta la chunche tik, la plengple tik abang anuttin abang pu ta ning isi pen arjap thip pen klem thippo lapen Karbi atum haivek nangji lapen haihe tik abangke sangse pu abangke anuttin ta ining keklong along abang chibi thip nangpo pulo tangte Karbi aphan bang jok nangparem un-e lapen rem ta remre lapen hai ta hai-etlo. Lapen ilitum non kevangji le non kedamtang apor ta itum Karbi Anglong Autonomous Council isi atoi an ni pinangkok abang ta Karbi Anglong arat atum hai nangji lapen Karbi atum remve rem longle lapen haivek nangji pu kamatha ajoine si Karbi arat atum thurpak si nangchesongsi laso apotsi ilitum rat alamthe ateng pensi jate angdeng angdeng ta vang nangkoklo. Halaso apot abangsi ilitum non kevangji lang apor ta halason athaksi itum chesong nangji, halason athaksi arjap noi, kenangsot lo pune kangchir noi, kalang-it noi, arni noi, arve noi, do-an angdeng angdeng ta itum methang longri jongsi non laso ove jongsi cheraikom thekthelang, laso ove jongsi arjap thekthelang, laso a-ove jongsi itum klem jongsi pangjang pon thekthe pulote mo kevangji a-ove ke dak kengpak chibi athai ta avedet Karbi Anglong along. Lasi don aphan sitame ilitum laso ning aklong ren chibi pen ning chepathe sa nang, anuttin ta Karbi kehai kerem kali, kehai alam ilitum chethan-ik nang. Anuttin ta ke kerem kali, ilitum keludun kali, ilitum kere dunset alam pen ilitum ke kacheraikom halaso alam abang ilitum matha-ik nang. Lasi kadokave don aphan sitame akero parpikpiklo lapen non kachesong angkung along abang anuttin ta isi angthun chibi pen nanglitum do-an atum sitame labangso Karbi kehai aphan si nangtum pathe pen arjap thip pen kevangji lang apor abang ta kechok kechokche ta pangthekdunpo, party song dhorom chepathethe pin pen methang longri along pat kacheraikom koson angdeng si klem ponji ma halaso abangsi chesik chedang pen anuttin arjappo pusi ning theklo. Lasi kardom ton marli atum choro-iklo.